Ataki na Radio Maryja. Ale w bardzo podobny sposób. To jest zawsze manipulowanie, tworzenie fałszywego obrazu rzeczywistości. W naszym dzienniku rozmowa z ojcem doktorem Tadeuszem Rydzykiem, dyrektorem Radia Maryja. Na tropie lasa. Bohaterska walka, a potem pokazowy proces. Jak zginął komendant Podziemia Narodowego na Mazowszu Józef Kozłowski-Las. Czytam w naszym dzienniku. Malinowe marzenie. Pachnące maliny to podstawa deserów. Siostra Teresa proponuje lody malinowe oraz torcik czekoladowy z malinami. Były to wybrane problemy, tematy, artykuły z codziennej prasy polskiej. Kto nie pamięta przeszłości, nie ma przyszłości. Znamy tę prawdę. Dlatego Radio Maryja i dzieła przy nim powstałe, a tu szczególnie Instytut Pamięć i Tożsamość imienia świętego Jana Pawła II, współpracujący z Wyższą Szkołą Kultury Społecznej i Medialnej, w dalszym ciągu prowadzi akcję Ocalić od zapomnienia. I prosimy o włączenie się w nią. Prosimy, by informować nas o tych, którzy pomagali ocalić Żydów mordowanych przez Niemców podczas II wojny światowej. Wiemy, że nawet za szklankę wody czy kropkę chleba groziła śmierć. I uwaga, prosimy również tych, którzy wiedzą o nieznanych szerzej miejscach mordowania Polaków, Żydów czy ludzi innych narodowości, a może są świadkowie tych zbrodni. Prosimy o informowanie nas od poniedziałku do piątku na numer telefonu 56 610 81 64. Powtarzam, 56 610 81 64. Przyjmujemy tylko zidentyfikowane telefony, tak jak powiedziałem, od poniedziałku do piątku w godzinach od 7:30 do 14:00. Dziękuję serdecznie za współpracę. Razem możemy uczynić wiele. Bóg zapłać. Drodzy słuchacze, kochana rodzina Radia Maryja, zwracam się szczególnie do ludzi młodych, wybierających studia, do rodziców, dziadków, wychowawców, przyjaciół, każdego z młodych, kto pragnie dobrego wykształcenia oraz dobrej formacji osobowości. Kto kocha Polskę i pragnie jej, jak najlepsi Polacy, służyć po Bożemu. Zapraszamy na studia do Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej. Nie ma u nas lewackiego kształcenia. Są bardzo dobrzy profesorzy i wykładowcy, dobrzy Polacy z otwartymi głowami na obecną rzeczywistość w Polsce i świecie. Zapraszamy na studia licencjackie, magisterskie i podyplomowe. Studia licencjackie, dziennikarstwo i komunikacja społeczna, specjalności kultura medialna, dziennikarstwo radiowo-telewizyjne, politologia, nie bójmy się politologii. Potrzeba dobrych dziennikarzy, prawdziwie służących prawdzie, ale i polityków, którzy będą zatroskani o dobro wspólne, a nie będą kombinatorami, politykierami, co ma często miejsce. I tak politologia, specjalności, polityka międzynarodowa, marketing polityczny, polityka społeczna i ludnościowa, kulturoznawstwo, specjalności, turystyka kulturowa, techniki aktorskie i reżyseria oraz nowość, uwaga, krytyka artystyczna, teatrologia, teoria i praktyka. A więc nowość, krytyka artystyczna, teatrologia, teoria i praktyka. Nowością też jest informatyka medialna. Ten kierunek jest dofinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. I tu jest określona ilość miejsc. Informatyka medialna to interesujący, nowatorski program studiów, zajęcia praktyczne w laboratorium audiowizualnym, rzetelna wiedza i umiejętności praktyczne potrzebne na dynamicznie zmieniającym się rynku pracy. Zajęcia ze specjalistami z branży medialnej i informatycznej. CMS i sieci komputerowe, wyjątkowe możliwości praktyk zawodowych, public relation i marketing dziennikarski, niskie koszty kształcenia ze względu na dofinansowanie studiów ze środków EFS.
liczba dofinansowanych miejsc jest ograniczona. Studia inżynierskie, informatyka, specjalności grafika komputerowa, techniki multimedialne. Studia drugiego stopnia, magisterskie, dziennikarstwo i komunikacja społeczna, specjalności dziennikarstwo informacyjne i sztuka prezenterska, dziennikarstwo online i marketing sieciowy oraz politologia. Bardzo polecamy, bo potrzeba dobrych polityków. Specjalności: bezpieczeństwo państwa i dyplomacja, polityka społeczno-ekonomiczna, komunikacja i dziennikarstwo polityczne. Studia podyplomowe, nabór we wrześniu, dziennikarskie, retoryka i komunikacja społeczna, grafika komputerowa i techniki multimedialne. Proszę Państwa, więcej możecie się dowiedzieć. Pytajcie, telefonując od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 15 pod numerem telefonu w Toruniu, a więc 56 610 7200, 56 610 7200. Możecie Państwo też popatrzeć na portal Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej www.wsksim.pl. Szukajcie Państwo więcej informacji, przekazujcie dalej. Właśnie młodzież jest przyszłością. Kochamy Polskę, starajmy się o dobre wykształcenie, ale i dobrą formację osobowości, formację ducha, sumień. A wtedy będzie wszystko dobrze. Ta młodzież przemieni Polskę na lepsze, ale to zależy od każdego z nas. Zapraszam. 15 minut po godzinie 13 w Radio Maryja zapraszamy na audycję Aktualności Dnia. Obudź się, Polsko ma, niech opadnie kłamstwa mgła. Powstań z kolan, Polsko, daj nam sprawiedliwość. Bóg ojczyzna, honor, wiara, w sercach naszych na sztandara. Powstańcie z Polsek, pokazywa. Obudź się, Polsko ma, niech opadnie kłamstwa mgła. Powstań z kolan, Polsko, daj nam sprawiedliwość. Bóg ojczyzna, honor, wiara, w sercach naszych na sztandara. Powstańcie z Polsek, pokazywa. Mieć albo być, pytania dwa. W świecie, gdzie wszystko cenę ma. Drodzy Państwo, poniedziałek, 12 dzień czerwca i nasza audycja Aktualności Dnia. Omawiamy ważne rzeczy, które się dzieją albo działy w naszej ojczyźnie i świecie. Wracamy do 10 czerwca, 10 każdego miesiąca dla większości Polaków. Bardzo ważna data, bardzo ważny dzień, bo wspominamy tragedię smoleńską. W minioną sobotę właśnie na krakowskim przedmieściu w Warszawie kilkadziesiąt osób zakłóciło, czy chciało zakłócić obchody upamiętniające ofiary katastrofy smoleńskiej. Usiadło na jezdnię, jak pamiętamy, i w ten sposób chciało, nie wiem, przerwać, powiedzieć, że istnieją. Do dzisiaj się zastanawiam, o co tam chodziło. Był niejaki pan Władysław Frasyniuk, człowiek Solidarności, któremu się dobrze powodzi dzięki temu, że był z tej Solidarności, jak to wiemy. Byli także obywatele RP, takie ugrupowanie, które jakoś powstało ostatnimi czasy. Co o tym wszystkim myśleć? No bo z jednej strony tak patrzymy, jest umówione spotkanie, umówiony przemarsz, jest msza święta, modlitwa, wszystko w sposób piękny, dostojny i godny i nagle właśnie tego typu incydent, że tak powiem. O komentarz poprosiłem pana posła Wojciecha Skorkiewicza, posła ziemi radomskiej, ale oczywiście będącego w Warszawie i też mającego tutaj ogląd rzeczywistości na miejscu. Witam serdecznie, panie pośle. Szczęść Boże, witam ojca Frydała, witam wszystkich radiosłuchaczy. Boże, nie jest to chyba za małe słowo. Szanowny ojcze, że można by zacząć od kwestii, która się pojawiła w Polskiej Agencji Prasowej dosłownie kilka czy kilkanaście minut temu, bo to jest jakby też dalszy ciąg tych działań totalnej opozycji, bo właśnie kilkanaście minut temu ponoć Ryszard Petru wystąpił z pismem, z oficjalnym wystąpieniem do pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego o zaprzestanie organizowania miesięcznic smoleńskich. Proszę zauważyć, to jest dla mnie, bo przyznam się szczerze, jak przeczytałem tę informację króciutką, publikowaną
na razie z Polskiej Agencji Prasowej, to sprawiało przerażenie. Szanowni chce, aby zaprzestać pamięci, oddawania pamięci tym, którzy oddali największą wartość, swoje życie, lecąc na obchody mordu katyńskiego do Katynia, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej. Ale to jest jakby ciąg, to jest następstwo tych działań, które były podjęte w ubiegłym tygodniu. To może być jeszcze o krok od tego, że w ogóle, nie wiem, może zabronić procesji Bożego Ciała, prawda, w najbliższy czwartek albo... Ale mieliśmy takie przypadki. Przypominam sytuację sprzed kilku lat, kiedy jedna z czołowych posłanek Platformy Obywatelskiej z Gdańska, wtedy to w Dniu Bożego Ciała, to szczególny dla wszystkich chrześcijan katolików, napisała na Twitterze, że jeśli zbudowali jakąś budowlę, jakiś ołtarz zbudowali na ścieżce rowerowej, to jej przeszkadza w uprawianiu sportu o poranku w czwartek. To są rzeczy skandaliczne, które wychodzą od ludzi, którzy ani w Kościele nie mają nic wspólnego, a mienią się za takie osoby przychylne i osoby, które są gdzieś blisko Kościoła, a później w takich sytuacjach wychodzi całe zło. To jakie są osobami w rzeczywistości. Proszę zauważyć, że dziesiątki to, co wydarzyło się na Krajowskiej, taka akcja tej formacji Obywatele RP, która staje się taką następczynią, ta organizacja KOD-u, próbują zakłócać po raz kolejny dziesiętnicę smoleńską. Akt z jednej strony patriotyczny. Te osoby, które siadają na przejściu, w miejscu przejścia, gdzie arcydiecezji Świętego Jana przechodzimy pod pałac prezydencki, próbują blokować. Ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że wtórują tym ugrupowaniom, gdzie bardzo często są osoby typu pułkownik Mazguła, osoby, które też wywodzą z dawnych służb PRL-owskich, politycy opozycji. Ja przyznam się szczerze, że byłem bardzo mocno zdziwiony, że osobą, która zarządza tą formacją Obywatele RP w ubiegłym tygodniu, tu w tym miesiącu, usiedli przedstawiciele wszystkich partii opozycyjnych z wyjątkiem Kukiz-15, ale usiadła też również przedstawicielka Polskiego Stronnictwa Ludowego, co dla mnie było to zupełnie niezrozumiałe. A same odchody 10 kwietnia od momentu katastrofy smoleńskiej jesteśmy na Krakowskim Przedmieściu, jesteśmy i będziemy. To jest pamięć nasza o tych osobach, które zginęły w katastrofie smoleńskiej. To jest również przywoływanie pamięci o tych osobach, o prezydencie Rzeczypospolitej, o jego małżonce, o prezydencie Kaczorowskim, o wielu zacnych osobach, nie tylko związanych z Prawem i Sprawiedliwością, ale o wszystkich tych, którzy właśnie zginęli w katastrofie smoleńskiej. Te obchody, które przeżywaliśmy w tym miesiącu, były szczególnie bolesne. Szczególnie bolesne w sytuacji, kiedy odbywają się ekshumacje, kiedy na światło dzienne, na jaw wychodzą nieprawidłowości, całe mnóstwo nieprawidłowości związane z jednej strony z identyfikacją ciała, z drugiej strony również z sekcjami zwłok, kiedy kłam jest zakazany. Teraz przez te badania, tym słowem, które wypowiadał Komorowski, Ewa Kopacz, którzy wskazywali po 10 kwietnia, że państwo polskie zdało egzamin. Ja po raz wtóry powtórzę na antenie Radia Maryja. Państwo polskie nie zdało egzaminu po katastrofie smoleńskiej 10 kwietnia 2010 roku. Nie zdało egzaminu, bo gdyby było inaczej, to dziś rodziny tych, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej, nie przeżywaliby jeszcze raz ponownie tych sytuacji bardzo trudnych, sytuacji wręcz traumatycznych, sytuacji, kiedy okazuje się, że w trumnach najważniejszych dowódców państwa natowskiego, państwa polskiego znajdują się szczątki innych osób, gdzie ciało polskiego generała, dowódcy polskiego wojska jest skrępowane czarnym sznurem i jest złożone w worku foliowym i folii budowlanej,
mianowicie ksiądz biskup, który jest pasterzem, duszpasterzem żołnierzy polskich, to biskup nasz katolicki, biskup prawosławny. Są problemy z identyfikacją fragmentów ich ciał. Mamy również do czynienia z wieloma innymi przerażającymi sytuacjami, że w jednym z grobów jest kilka rąk i głowy. To są sytuacje, które są skandaliczne. Państwo polskie nie zdało pod 10 kwietnia egzaminu. My w tym o tym mówimy, my również przywracamy pamięć tym, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej, a oni próbują blokować każdą kolejną instytucję, próbują blokować możliwość prezesa Jarosława Kaczyńskiego złożenia kwiatów i modlitwy na grobie swojego brata na Wawelu. To są rzeczy, które absolutnie nie powinny się zdarzyć, a niestety totalna opozycja, dużo określona opozycja jeszcze podgrzewa te nastroje społeczne i próbuje jeszcze w jakiś głęboki sposób zniechać te protesty. Sprawa chociażby pana Frasyniuka Sobotnia, który dopuścił się zdaniem policji czynnego ataku na funkcjonariusza. To postępowanie będzie prowadzone. Proszę zauważyć, od razu w mediach tak zwanego medycznego nurtu przypuszczono totalny atak na wszystkich wokoło, że to legenda Solidarności została aresztowana i teraz będą występować w obronie Frasyniuka, a nic takiego nie miało miejsca. To są ludzie, którzy podpierają się kłamstwem, a to, co jest podparte kłamstwem, ma bardzo grząski grunt, ma wręcz zmianę nowoczesną, czy później ta narracja, ta retoryka ze strony totalnej opozycji po prostu się zawali. No właśnie, totalna opozycja to jest takie sformułowanie bardzo trafne. No panie pośle, bo popatrzmy tak, jakby streszczając to, co się dzieje. Jeśli się wszyscy jeszcze gromadzą w kościele, jest msza święta, kazanie, jakoś to jest do przełknięcia, tak mówiąc kolokwialnie. Natomiast problem się pojawia, kiedy wychodzi tutaj ta konkretna grupa, idąc razem, powiedzmy w takim zwartym szeregu, niosąc ten transparent z przodu, prawda, Smoleńsk, pamiętamy, czy tak dalej. I w tym momencie jakby będzie diabeł wstępuje w tych właśnie, co siadają jak te gołębie ociężałe, nie chcę porównać do takich pięknych ptaków, ale na tą ziemię i widzę, że idzie ta grupa, że ona się przemieszcza i po prostu, żeby nie doszło tego apogeum dla nich chyba przeżycia, kiedy pan prezes Jarosław Kaczyński przemawia, prawda, wychodzi jako ten, no, można powiedzieć, przedstawiciel tej grupy, tych rodzin, bo przez całą stracił najbliższych i mówi, po prostu mówi, przemawia, no już nie abstrahując od treści, sam fakt, że występuje po prostu dla niektórych to jest woda na młyn i do gorączki doprowadza. Dlaczego tak się dzieje? Przecież to już tyle tygodni, tyle miesięcy. Ale to idzie coraz dalej i wręcz przyznam się szczerze, że ta grupa takich frustratów wręcz politycznych idzie jeszcze wciąż dalej, bo proszę zauważyć, co było w ubiegłym miesiącu podczas majowych obchodów miesięcznicy smoleńskiej. To właśnie te osoby przyniosły białe róże, które od tamtej pory stały się, kiedy była róża biała, symbolem czystości i niewinności, dziś stała się symbolem wręcz nienawiści. A do tego jeszcze w czasie mszy świętej Archimetrze przed ołtarz była osoba, która rozwinęła transparent. To są sytuacje, które oni każdego miesiąca, każdego dnia próbują iść o jeden krok dalej, o jeden krok dalej. I te działania, które podejmuje policja, absolutnie są adekwatne w stosunku do tego, jak zachowują się te osoby, a zachowują się w sposób bardzo agresywny. Bo z jednej strony tworzenie takiego zwartego kordonu w poprzek ulicy, aby nie umożliwić przejścia, a z drugiej strony występowanie w mediach, jeszcze raz powtórzę, tego tak zwanego mętnego nurtu na konferencjach prasowych i mówienie wprost. Jest taki rechot ludziom w twarz i mówienie wprost, że oni nie będą stosować prawa, oni będą łamać prawo, mają tego świadomość, bo wiedzą, że nie poniosą konsekwencji. Ta sytuacja również musi ulec zmianie, bo jeżeli te osoby występują przeciwko obowiązującym przepisom prawa, jeżeli te osoby sprowadzają zagrożenie na tych wszystkich, którzy chcą się modlić, chcą występować w tej inicjatywie modlitewnej, to przede wszystkim powinni się zastanowić, co oni robią, bo jeżeli żyjemy w państwie demokratycznym,
a żyjemy w państwie demokratycznym, to jest tyle miejsc w Warszawie, gdzie mogą przeprowadzić tego rodzaju podobne protesty. Przecież nie muszą robić tego w bezpośrednim sąsiedztwie, w tak zwanym zwarciu z tą naszą grupą, która oddaje cześć i pamięć ofiarom katastrofy smoleńskiej. Ale te działania, które są podejmowane kiedyś przez tak zwany Komitet Obrony Demokracji, przez obywateli RP, jest nakierowane na to, żeby dochodziło do sytuacji, w których policja będzie musiała używać siły, kiedy oni będą musieli być przenoszeni w inne miejsca, kiedy policja będzie musiała prowadzić takie działania, żeby umożliwić przejście z archikatedry Świętego Jana pod Pałac Prezydencki. To są działania, które są podyktowane bezpieczeństwem i również i wymogami prawa, ale za chwilę dowiemy się, że ci ludzie, pan Frasyniuk na czele tych osób, zaraz będą się skarżyli do Brukseli, zaraz będą się skarżyli do różnych agent Unii Europejskiej, jakoby w Polsce miały być łamane przepisy prawa, jakoby w Polsce miała być łamana konstytucja, jakoby w Polsce nie było możliwości do swobodnego protestu przeciwko obecnej władzy. No i chichot, że tak powiem, historii, panie pośle, pan jest z tego pokolenia, ja też również, kiedy pamiętamy jeszcze przecież te relikty tamtego systemu. Mamy pułkownika Mazgułę, który był żołnierzem Ludowego Wojska Polskiego, mamy działacza Solidarności i przebraną siostrę zakonną z Kuci łańcuchem. Nie wiem, jaki teatrzyk chcą tutaj pokazać. I swoją też drogą, no tutaj w tle są te nagrania, może do nich będziemy przy końcu programu, ale chodzi o to szerokie pasmo nagrań w restauracji Sowa i Przyjaciele i tutaj taka, no, że tak powiem, karkołomna jakieś tutaj akrobatyka jakaś w tłumaczeniu, że powiedzmy, że to są słowa tylko i tylko towarzyskie. Na imprezie imieninowej u księdza Kazimierza. No tak, właśnie. No ale proszę zauważyć, te rozmowy, które się odbywały i te ostatnie taśmy, które zostały w ostatnich dniach upublicznione, ale również i wcześniejsze, one bardzo precyzyjnie i celnie pokazują, jak funkcjonowało państwo teoretyczne Platformy Obywatelskiej, bo to pokazuje mechanizmy, jakimi kierowano się podczas podejmowania decyzji. To decyzji począwszy od decyzji kadrowych, skończywszy na decyzjach finansowych, które bezpośrednio były nacechowane na takie działania takie niemalże korupcyjne, bo jeżeli ksiądz Kazimierz Sowa precyzyjnie wskazywał, że na przykład dokonywał gradacji hierarchów Kościoła, że ci to są pro-platformiani, to trzeba ich wspomagać, a ci nie, no to oczywiście nie będą wspomagani. Jeżeli wskazywali, że na przykład ktoś tam, jeden z członków zarządu czy członków Rady Nadzorczej spełniał swoje dziecięce marzenia, żeby jeździć samochodem Porsche, no to dlaczego akurat to jeździć jednym samochodem Porsche, jak mógł jeździć dwoma samochodami Porsche? No to obnaża absolutnie ówczesną władzę Platformy Obywatelskiej, takie totalne zepsucie tej władzy. Jestem przekonany, że wszystkie osoby, które słuchają tych taśm, przyjmują te informacje, mam nadzieję, że są na tyle obyte w tych kwestiach publicznych, społecznych i politycznych również, że nie dopuszczą do tego, aby podobne sytuacje się zdarzały, a te osoby, które występowały w tych taśmach czy w tych rozmowach, żeby już nigdy nie powróciły do życia politycznego, publicznego w naszym kraju. Do tego musimy absolutnie doprowadzić. Wiele treści poruszanych na tych taśmach, bo to są taśmy prawdy, taśmy prawdy o systemie, jakim kierowali się politycy rządów Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, jaki mieli ogląd całej sytuacji, jaki mieli również wzgląd na to, jak funkcjonuje państwo, jak działa państwo i czy państwo powinno działać na dobra swoich obywateli, czy tylko dla swojej wąskiej grupy przyjaciół partyjnych. Taśmy z restauracji Sowa i Przyjaciele pokazują, że państwo polskie, jak to mówił pan ówczesny minister spraw wewnętrznych i administracji Sienkiewicz, że państwo
państwo polskie działa teoretycznie i tak państwo polskie działało właśnie wtedy. Dziś absolutnie nie możemy się zgodzić na taką sytuację. Piętnujemy i będziemy to piętnować, bo Prawo i Sprawiedliwość, rząd Prawa i Sprawiedliwości podejmuje takie działania, aby pomagać tym wszystkim, którzy przez ostatnie lata, w 1989 roku w głównej mierze było szkanowane, poniewierane, gdzie było marginalizowane i gdzie głos społeczny tych właśnie osób, bardzo często bardzo zasłużonych dla polskiej demokracji, w ogóle nie był brany pod uwagę. I to wszystko się sprawdza, bo nawet, jak ktoś może powiedzieć, dobrze, no takie było utyskiwanie. Nie, to nie jest kopanie leżącego, ale tak, państwo teoretyczne, teraz widzimy, te rozmowy potwierdzają to. Generał szef BOR-u mówi, omawiane są stanowiska jakieś tam, prawda, omawiane są jakieś tam deale i tak dalej. Potem sprawa smoleńska, no ekshumacje pokazują, zaniedbania totalne, wszystko się sprawdza, więc to nie jest tylko mówienie dla mówienia, żeby, prawda, przejąć władzę, żeby rząd duży, jak to niektórzy tutaj oceniają zegarno, żeby wyborców pociągnąć, tylko po prostu wszystko się dokładnie sprawdza. Wcześniej czy później kłamstwa, które są wypowiadane, czy były wypowiadane w ówczesnym czasie, one wcześniej czy później albo są obnażane, albo będą obnażone. Bo jeżeli Ewa Kopacz z mównicy sejmowej mówiła, że ziemia smoleńska została przekopana na metr w głąbi i wszystkie fragmenty ludzkich ciał, tych, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej, zostały odzyskane, kłamała wtedy. Jeżeli mówiła słowa, że polscy patomorfolodzy stawali ręka w rękę z rosyjskimi i dokonywali sekcji zwłok wszystkich ofiar katastrofy smoleńskiej, kłamała oczywiście. Kolejne rzeczy, o których mówimy, kolejne rzeczy, o których wspominali liderzy Platformy Obywatelskiej, ludzie, którzy decydowali o polskiej polityce wewnętrznej, polskiej polityce zagranicznej, bardzo często kłamali. Te kłamstwa obnażamy i będziemy obnażać, bo państwo polskie, społeczeństwo polskie zasługuje na to, aby uzyskać prawdę, aby być rzetelnie, prawdziwie poinformowani o sytuacji, jaka miała miejsce, co się działo, co się również dzieje w tej chwili. Dlaczego tutaj akurat patriarcha... W tej chwili, czy minister Antoni Macierewicz w zakresie obrony narodowej, w zakresie badania wypadku katastrofy smoleńskiej, czy pani premier, która nadzoruje pracę rządu, to są osoby, które bez cienia wątpliwości ich działania są nacechowane na wyjaśnienie prawdy, na dojście do prawdy i takiej prawdy, która będzie pokazana światu dziennemu, będzie pokazana w opinii publicznej, bo nie możemy żyć w kłamstwie, bo kłamstwo ma krótkie nogi i wcześniej czy później zostanie obnażone. Tak to wygląda. Panie pośle, bardzo dziękuję za komentarz do tych ostatnich wydarzeń, tych dni, 10 i po 10. To wszystko jest bardzo dynamicznie się tutaj rozwija. Pozdrawiamy serdecznie i dziękuję za rozmowę. Dziękuję. Pozdrawiam. Usłyszałem pan poseł Wojciech Skurkiewicz był naszym gościem. Dziękujemy za rozmowę. Za chwilę kolejny temat. Paweł Rakowski, reporter Radia Wnet, Historii Radnych, był gościem. Dzień dobry, kawa jak zwykle? Poproszę. A do kawy jest pan sobie? Spróbuję. Drodzy Państwo, kolejny temat. Z nami jest pan dr Marian Szołucha, Akademia Finansów i Biznesu Wistula, doktor ekonomii. Witamy serdecznie, panie doktorze. Szczęść Boże, kłaniam się ojcu i słuchaczom. Kłaniam się i taka informacja do nas dotarła. Czeska Izba Poselska uchwaliła w środę zakaz prowadzenia ferm hodowlanych zwierząt futerkowych, które mają zostać zamknięte do stycznia 2019 roku. Starania części posłów, by ten termin przedłużono do końca 2020 roku się nie powiodły, ale co ciekawe, no to jest taka informacja, tak jakby u nas zakazać polowania na słonie czy na lwy, prawda, w Polsce, bo to w tych hodowli tak nie ma takich wielkich, więc pytanie, po co taka ustawa, dlaczego ona jest w kontekście też tutaj państw europejskich? Rzeczywiście kilka dni temu gruchnęła w części polskich mediów wieść. Czesi zakazali prowadzenia ferm hodowlanych zwierząt futerkowych. Jest to pretekst do nacisku na polskie władze, prowadzonego przez organizacje moim zdaniem pseudoekologiczne, bo nie mamy tu do czynienia z rzeczywistymi obrońcami praw zwierząt i przyrody. Za inicjatywą stoi to samo lobby, które
które przymierza za inicjatywą czeską, które przymierza się do ofensywy w Polsce i moim zdaniem ta inicjatywa za naszą południową granicą miała na celu między innymi, jeśli nie przede wszystkim, wykorzystanie jej następnie jako, jak powiedziałem, elementu presji na nasze władze, ale żeby nie być gołosłownym, bo ja tę branżę w ostatnich miesiącach dość precyzyjnie zbadałem. W całym kraju, w Czechach jest tych ferm raptem 9, produkują one rocznie 20 000 skór norek i 500 skór lisów, to jest mniej niż wytwarza co najwyżej jedna średniej wielkości polska ferma. Samo to już pozwala mieć wątpliwości co do prawdziwych intencji inicjatorów tego projektu. Jakoś też w mediach głównego nurtu nie przebija się informacja, że zaledwie kilka tygodni temu parlament estoński z kolei już w pierwszym czytaniu odrzucił podobny projekt zakazujący hodowli zwierząt na futra. Ale nie miejmy złudzeń. Międzynarodowe organizacje ekologiczne, a właściwie pseudoekologiczne zagięły na polskich rolników parol, mówiąc kolokwialnie, i nie odpuszczą, bo gra idzie o pieniądze, ale przede wszystkim gra idzie o fundamentalne wartości. Ale po kolei, jeśli chodzi o pieniądze, prawie 100% polskich futer trafia na eksport. Najpierw do 4 domów aukcyjnych, bo tak ten rynek na skalę globalną jest zorganizowany, czyli do Kanady, Finlandii, USA i Danii. W danych kursu znajdziemy właśnie te kierunki eksportu polskich futer. Potem na inne rynki, na cały świat, między innymi do Chin. Jest to jeden z naszych hitów eksportowych w handlu z tym krajem. My jesteśmy trzecim co do wielkości producentem futer na świecie, a więc delegalizacja tej branży w naszym kraju spowodowałoby przejęcie z trudem, naprawdę z wielkim trudem zdobytej dużej części globalnego rynku przez obcą konkurencję, zwłaszcza z Niemiec, Danii, Słowacji, Ukrainy i Rosji, bo to Rosja po embargu nałożonego na nią wiosną roku 2014 po aneksji Krymu rozwija u siebie bardzo dynamicznie hodowlę zwierząt na mięso, między innymi drobiu, a tak się składa, że właśnie zwierzęta futerkowe są najbardziej ekonomicznymi utylizatorami odpadów produkcji ubocznej z tych hodowli, między innymi z hodowli drobiu, także z przetwórstwa ryb i innych tego rodzaju działalności. Wracając do Polski, polskie hodowle dają zarobić bezpośrednio i pośrednio około 50 000 polskich rodzin. Wpływy do budżetu z tytułu tej działalności sięgają 1,5 miliarda złotych. W niektórych częściach kraju, jak w południowej Wielkopolsce, czy w części województwa zachodniopomorskiego, gdzie rolnictwo dopiero indywidualne rozwija się od początku lat 90., przecież bo wcześniej dominowały tam CGR-y, w tych regionach kraju hodowla zwierząt futerkowych jest jedną z podstaw lokalnego rolnictwa, ale naprawdę ciekawe dane znajdziemy w statystykach Ministerstwa Rolnictwa. Tam można wyczytać między innymi, że sama norka amerykańska w 2015 roku, ostatnim roku objętym badaniami, których wyniki są już dziś dostępne, zutylizowała około 400 000 ton odpadów z produkcji zwierzęcej i 300 000 ton odpadów z przetwórstwa rybnego. Polega to na tym, że hodowcy zwierząt futerkowych płacą za możliwość odbioru drobiarzom czy przetwórcom rybnych odpadów, które następnie przerabiają na paszę dla swoich, nazwijmy to, podopiecznych. I wszyscy, łącznie z konsumentami, bo dzięki temu cena drobiu na rynku detalicznym, a także hurtowym jest niższa, są zadowoleni. Powiedziałem prawie wszyscy, bo są tacy, którzy mają ambicje model biznesowy, który opisałem, odwrócić i sami wystawiać producentom drobiu czy przetwórcom ryb faktury, uzyskiwać od nich płatności. Mówię o branży utylizacyjnej, która w około 85% jest u nas zdominowana przez kapitał niemiecki. I dochodzimy znowu do drogu wiodącego nas za granicę. Proszę sobie wyobrazić, że w 2014 roku na jednej z ferm w województwie wielkopolskim, ferm zwierząt futerkowych, dokonano zniszczeń na kwotę kilkudziesięciu tysięcy złotych. Zrobiono dziury w płocie, wypuszczono część zwierząt, to wszystko sfilmowano. Na szczęście refleksem wykazała się nasza policja, zatrzymała sprawców. Okazało się, że byli to aktywiści z jednej z bardziej radykalnych organizacji ekologicznych, ale z Niemiec, bez wyjątku byli to obywatele Niemiec, a towarzyszyli im i filmowali całe zdarzenie, które miało być dowodem tego, w jak złych warunkach i
jest nieszczelny. Przede wszystkim przetrzymywane są polskie zwierzęta futerkowe. Towarzyszyli nim dziennikarze, uwaga, tygodnika Die Welt. Czy rzeczywiście zwierzętom dzieje się tak źle na fermach? Na logikę, proszę zwrócić uwagę, gdyby te zwierzęta hodowane były w złych albo bardzo złych, jak są pseudoekolodzy, warunkach, to także złej albo bardzo złej jakości byłoby ich futro. Dobrostan tych zwierząt leży w najlepszym interesie ich hodowców. To potwierdzają także kontrolerzy ferm, bo tych instytucji państwowych, które kontrolę na fermach przeprowadzają, jest całe mnóstwo, począwszy od inspekcji weterynaryjnej, przez inspekcję ochrony środowiska, inspekcję hodowlaną, aż wreszcie po najwyższą izbę kontroli, która w swoim raporcie z 2014 roku wykazała jednoznacznie, że sytuacja zwierząt w Polsce na fermach jest dobra i wciąż się poprawia. Zresztą, gdyby tak zwanym zielonym w cudzysłowie zależało rzeczywiście na środowisku naturalnym i dobrostanie zwierząt, to już dawno powinni byli zauważyć, że hodowla norek, jenotów czy innych zwierząt futerkowych nie tylko środowisku naturalnemu nie zagraża, ale ma istotny udział w jego ochronie, bo jak powiedziałem, po pierwsze zwierzęta te żywią się odpadami z hodowli innych zwierząt, po drugie futra ekologiczne rozkładają się, kiedy przestają być używane znacznie szybciej i w znacznie bardziej po prostu ekologiczny, naturalny sposób niż futra sztuczne, które produkowane są z pochodnych ropy naftowej i rozkładają się przez długie setki lat. Dlaczego wobec tego hodowla zwierząt futerkowych tak drażni naszą zagraniczną konkurencję, oprócz tego, że odebraliśmy część globalnego rynku? No przede wszystkim ta hodowla zwierząt futerkowych pokazuje, jest to jeden z przykładów na to, że Polacy potrafią sami na siebie zapracować, sprzedać swój towar za granicą i jeszcze uczciwie rozliczyć się z fiskusem. By tylko im nikt tak z zewnątrz, jak i z wewnątrz nie przeszkadzał. Proszę zwrócić uwagę, hodowla zwierząt futerkowych jest to jedna z nielicznych gałęzi naszego rolnictwa, która znakomicie rozwija się, także w tym wymiarze handlu międzynarodowego, bez jednego euro, a nawet eurocenta dotacji z Unii Europejskiej. Zresztą gałęzi polskiego rolnictwa, które się ostatnio rozwijają, ale to temat na osobną dyskusję, jest więcej, że wspomnę wołowinę, drób czy jajka. Argument mówiący o tym, że coraz więcej krajów w Europie i na świecie zakazuje hodowli zwierząt futerkowych, jest też nie do końca trafiony. Zakazują jej przede wszystkim ci, którzy jej po prostu u siebie nie mają lub mają w tak śladowej ilości, jak wspomniani na początku naszej rozmowy Czesi. A więc, żeby nie być gołosłownym, w Europie zwierzęta futerkowe bez przeszkód hodować mogą Szwajcarzy, Belgowie, Francuzi, Hiszpanie czy Włosi. Wszystko to narody i społeczeństwa znacznie od nas bogatsze. W innych częściach świata robią to Amerykanie przede wszystkim, Kanadyjczycy i Nowozelandczycy. Nawet tak wrażliwe na prawa zwierząt narody skandynawskie, jak Duńczycy dla przykładu, produkują 2 razy więcej skór norek od nas, choć są od Polski krajem 7-krotnie mniejszym, tak w wymiarze terytorium, powierzchni kraju, jak i ludności. Myślę, że polskie rolnictwo z hodowlą zwierząt futerkowych na czele, a raczej na początku, wkrótce niestety stanie się obiektem ataku pseudoekologów, a nawet tak zwanych ekoterrorystów. Znamy to z branży budowlanej, znamy to z górnictwa, znają to myśliwi, znają to inne branże i grupy społeczne, które przez działanie organizacji już zostały wcześniej dotknięte. I schemat jest za każdym razem ten sam. Też proszę na to zwrócić swoją uwagę. Najpierw czarny PR, potem szantaż, następnie lobbying i wreszcie haracz, z którym też już kilka razy przy różnego rodzaju inwestycjach w Polsce mieliśmy wcześniej do czynienia. Środowiska lewicowo-liberalne, nasłuchując jednego dnia domagają się
się prawa do zabijania nienarodzonych, do zabijania starych czy chorych, a drugiego dnia protestują przeciw nieludzkiemu nomen omen traktowaniu zwierząt. Czy to jest paradoks? Owszem tak, ale jest zaplanowany, wydaje mi się, bo przewartościowanie zasad etycznych, w tym humanizacja przyrody i dehumanizacja, a nawet animalizacja człowieka, to jest ważny element budowy nowego świata. Mówiąc wprost, jest to element ideologii New Age. Przeciw staremu porządkowi na naszych oczach toczy się wojna. To jest jeden z odcinków tego frontu. A wojna to jest, co prawda niewypowiedziana i zwykle cicha, obliczona na dekady albo i wieki, ale jednak przerażająco groźna. To jest, proszę ojca i słuchaczy, wojna o umysł i duszę. To jest po prostu wojna między dobrem i złem. Właśnie kolejna odsłona też, że tutaj nawet taką rzeczywistością jak zwierzęta futerkowe ci terroryści ekologicznie się chcą posługiwać. No, można powiedzieć, jesteśmy na granicy pewnych absurdów takich, że mówiąc potocznie się w głowie nie mieszczą. Myślę, że właśnie ludzie typu pan doktor, intelektualiści, ekonomiści, ale tego pokroju, prawda, racjonalnego będą nam te sprawy prostować, tłumaczyć i przestrzegać tych, którzy tworzą prawo, bo to jest bardzo ważne, żeby nie tworzyć śmiesznego, głupiego prawa, mówiąc kolokwialnie także, prawda? Myślę, że poza ludźmi, którzy w tym zakazie ewentualnie widzą swój własny interes, mam na myśli zagraniczną konkurencję naszych rolników, oprócz tych, którzy kierują się w swoim działaniu chorą ideologią, jest jeszcze cała rzesza poczciwych, ale naiwnych osób, które dają się zwieść tej ideologii, nabrać na piękne hasła obrony praw zwierząt i środowiska naturalnego, którzy epatowani przykładami patologii, która ma miejsce w każdej branży, po prostu stają po niewłaściwej stronie. Dlatego ważne, żebyśmy tłumaczyli, jak jest naprawdę. Dziękuję bardzo za komentarz, panie doktorze, za przedstawienie tej sprawy bardzo ciekawie od sektorności dnia. Pozdrawiamy, do usłyszenia. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Doktor Maria Olszołucha, Akademia Finansów i Biznesu Wistula. Mówiliśmy na temat właśnie uchwały na razie w Czechach zakazu prowadzenia ferm hodowlanych zwierząt futerkowych. Dziękujemy za rozmowę, pozdrawiamy i za chwilę kolejny temat. Kolejnego wyroku został wydany w Wielkiej Brytanii przeciwko Polakom, którzy uprawiali tego typu właśnie proceder zastraszania, zabierania dokumentów wszystkich tych kryminalnych wpływów. I tu jest absolutna zgoda co do tego, z tego na możemy dyskutować, czyli wspólny spółce. Tak, to no dobrze, porównując to, co jest tego postulatu Wielkiej Brytanii zgadną, to wydaje się, że to są pewne takie przesunięte, tak, miejsca zamieszkania, miejsca pracy obywateli, niestety. Jeszcze jeden temat, fragment konferencji prasowej dzisiaj w Warszawie odbywa się spotkanie ministrów spraw wewnętrznych Grupy Wyszehradzkiej, czyli Polski, Czech, Słowacji i Węgier. Tematem rozmów w Belwederze Warszawskim jest m.in. podsumowanie działań polskiej prezydencji na tym właśnie spotkaniu w Trójkąta Wyszehradzkiego. Polska objęła roczne przewodnictwo 1 lipca właśnie ubiegłego roku. I tutaj mamy teraz konferencję pana ministra MSW i Mariusza Błaszczaka. Posłuchajmy. Panowie ministrowie, ja przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie podziękować za naszą współpracę. Polska przez ostatni rok sprawowała prezydencję w Grupie Wyszehradzkiej. Kontynuowaliśmy te inicjatywy, które zostały podjęte za czasów czeskiej prezydencji. Rozmawialiśmy na temat kontynuacji naszych aktywności przez węgierską prezydencję, która już od 1 lipca nastąpi. I byliśmy zgodni co do tego, że państwa Grupy Wyszehradzkiej mówią jednym głosem. Głos nasz wspólny jest doskonale słyszany w Unii Europejskiej i tak jak stwierdziliśmy wspólnie, jest to głos rozsądku. Jest to głos rozsądku. Nie godzi się zatrudniać niezgodnie z prawem. Przeciwdziałać największemu wyzwaniu, jakie stanęło przed Unią Europejską, największemu problemowi, jaki trawi Unię Europejską, a więc kryzysowi migracyjnego. Nasze stanowisko jest spójne, jest jednolite. Uważamy, że metody relokacji przyciągają kolejne fale emigracji do Europy, że są nieskuteczne. W
Zresztą widać po tym, jak jest wypełniana decyzja z końca 2015 roku o relokacji, czyli o rozdziale 160 tysięcy uchodźców do innych państw Unii Europejskiej, do innych niż te, do których ci ludzie przybyli, do innych niż te, do których ci ludzie chcieli przybyć. Oczywiście też mamy świadomość tego, że Komisja Europejska przedstawia różne groźby w stosunku do nas, ale jesteśmy solidarni. Uważamy, że Komisja Europejska nie ma racji. Uważamy, że te zapowiedzi dotyczące ukarania państw z Grupy Wyszehradzkiej są bezpodstawne. Uważamy, że polityka bezpieczeństwa jest polityką europejską, a my stoimy na straży bezpieczeństwa naszych państw. Ja na straży bezpieczeństwa Polski, moi koledzy, panowie ministrowie na straży bezpieczeństwa swoich krajów. Dziś rozmawialiśmy również o przyszłej współpracy. Omówiliśmy funkcjonowanie mechanizmu działania, który uzgodniliśmy, a więc mechanizmu, który nazwaliśmy migracyjnym mechanizmem kryzysowym. To jest koordynacja naszych wysiłków w sprawie pomocy tym, którzy są uchodźcami poza granicami Unii Europejskiej. Uważamy, że taka pomoc jest bardziej efektywna, że jest bardziej skuteczna niż przyjmowanie tych ludzi do Unii Europejskiej. I przedstawiliśmy także wspólną deklarację, która jest dostępna dla Państwa, wspólne przedsięwzięcie. Otóż uważamy, że sprawę relokacji powinna omówić i decyzję w tej sprawie powinna podjąć Rada Europejska, a nie Rada Unii Europejskiej. W związku z tym uzgodniliśmy tekst, wspólny tekst, jaki przedłożymy my, ministrowie spraw wewnętrznych państw Grupy Wyszehradzkiej, szefom rządów naszych państw. Będzie to wystąpienie do Donalda Tuska, przewodniczącego Rady Europejskiej. Wystąpienie bardzo mocno uzasadnione, dotyczące tego, że w sprawie relokacji stanowisko powinno być podejmowane przez Radę Europejską, a więc powinno być podejmowane jednomyślnie. W sprawie tak ważnej, która dotyczy bezpieczeństwa naszych państw, nie może decydować większość. W tak ważnej sprawie decyzje muszą być podejmowane jednomyślnie. Dziękuję. To była konferencja pana ministra Mariusza Błaszczaka. Przypomnij, w Warszawie odbywa się spotkanie ministrów spraw wewnętrznych Grupy Wyszehradzkiej, czyli Polski, Czech, Słowacji i Węgier. Praca ma właśnie systemy rozwojowi, tak? No i teraz rozkładając na części pierwsze, chyba wszyscy zgodnie porozumieją, że tego na przykład kształcenie, doskonalenie swojej wydajności, tak? Ale i tutaj takie rzeczy zagraniczne, to jest również ważne dochody, a w tym elemencie dochodem pojawi się na przykład czas na odpoczynek, tak? Na życie z rodziną, czyli jakby pierwsze, rozumiem, to chcemy popracować służby. No właśnie, czy w naszych warunkach, to pytanie jest, ten drugi element dochowy, zastosowanie, Drodzy Państwo, i kolejny temat. Właściwie to miałem takie pytanie dla siebie stosowałem, czy telefonować do księdza profesora, czy nie, bo z drugiej strony wiem, że ksiądz profesor jest etykiem, więc mówię tu o księdze profesorze Pawle Budkiewiczu, znanemu naszym słuchaczom tutaj felietoniście, nie tylko, a z drugiej strony może trochę krępujące pytać się o ocenę tych wydarzeń nagranych na taśmach już sławnych, które TVP Info przedstawia, czy ostatniej nocy przedstawiało prawie 4 godziny, miałem nocny dyżur, więc mogłem końcówkę jeszcze śledzić, ale pomyślałem się, że może warto, bo nawet chciałbym się zwrócić do księdza profesora jako do etyka, człowieka, który ocenia zachowania ludzi, zachowania ich emocjonalne i nie tylko, ale również ich stan, że tak powiem, świadomości, chociaż tu uczy świadomości, jeżeli się siedzi właśnie gdzieś tam, prawda, przy stole zagrabianym i tak dalej. Więc bardzo serdecznie witam księdza profesora na antenie Radia Maryja. Szczęść Boże. Szczęść Boże, witam serdecznie. No i proszę o ocenę taką,
tak trochę śmieję się przez łzę etyczną, no bo z jednej strony mamy ludzi, można powiedzieć, postawionych na wysokich stanowiskach, odpowiedzialnych za bezpieczeństwo najważniejszych ludzi w państwie, tych, którzy dzielą, że tak powiem, urzędy, dzielą decyzje i tak dalej, a z drugiej strony takie zachowanie, taki język. Bardzo proszę o komentarz księdza profesora. To jest oczywiście komentarz w pewnym sensie trudny, bo on dotyka spraw niezwykle bolesnych, dotyka ludzi, którzy powinni stanowić elitę naszego państwa. Tak jak ojciec wspomniał, w rozmowach tych uczestniczyli m.in. minister skarbu, uczestniczył generał BOR-u, uczestniczyli biznesmeni, uczestniczyli poważni politycy, sekretarz partii rządzącej wówczas krajem, a więc ludzie bardzo prominentni, dzwonili, ministrowie włączali się w rozmowę, osoby, których tożsamości do końca nie znamy, ale wiemy, że byli właśnie prominentnymi przedstawicielami tak zwanej elity politycznej tamtego czasu. I to, co uderza, to myślę, że dwie czy trzy sprawy. Pierwsza sprawa, zaczynając może od rzeczy najmniej istotnych, chociaż bardzo zauważalnych, to kwestia języka tych rozmów. Wiele już na ten temat powiedziano, ale powiedzmy sobie najkrócej, że jest to język urągający wszelkim standardom jakiejś komunikacji ludzi kulturalnych, ludzi, którzy powinni czuć się odpowiedzialni za swoje słowa. Druga sprawa, także bardzo istotna, to pewien poziom intelektualny tych ludzi. Ja rozumiem, że nie każde spotkanie w restauracji musi dotyczyć, nie wiem, dyskusji na temat najnowszych nurtów w sztuce, czy powiedzmy oceny przedstawień teatralnych, czy też nawet jakichś wydarzeń sportowych. Niemniej jednak poziom formułowania tych zdań, mówienia takimi, a nie innymi frazemami zdaniowymi, to wszystko obnaża jakąś niezwykłe ubóstwo intelektualne tych ludzi, którzy, raz jeszcze przypomnę, nominalnie stanowili elitę polityczną rządzącą naszym krajem. Powiedzmy sobie, jeżeli z poprzedniego nagrania pamiętamy to słynne, chciałoby się powiedzieć językiem młodzieżowym, kultowe wręcz zdanie, że naród to coś tam i kamieni kupa, to jeżeli tak ci ludzie oceniają naród, to pytanie jest takie, jak naród mógłby ocenić właśnie tych ludzi, którzy formułują swoje opinie za pomocą takiego ubóstwa językowego i zarazem ubóstwa intelektualnego. Sprawa trzecia, to jest sprawa najważniejsza, dotycząca tematu tych rozmów. Ojciec wspomniał tutaj o ocenie etycznej. Ja przypomnę, że każdy czyn ludzki oceniamy właściwie ze względu na takie trzy czynniki strukturalne, mianowicie podmiot, przedmiot i okoliczności. Najważniejszym spośród tych czynników jest przedmiot danego czynu, a więc to po prostu jego istota, jego treść, jego zawartość, to co stanowi cel tego działania podejmowanego. W tym wypadku tym celem jest po prostu rozbijanie rzeczywistości, czy może rozbijanie, jest, mówiąc najkrócej, gra o kasę i gra o tron. Mówiąc takim znowu językiem dzisiaj bardzo publicystycznym, bardzo popularnym. To nie jest rozmowa na temat polepszenia naprawy Rzeczpospolitej. To nie jest rozmowa na temat tego, jak poprawić kondycję społeczeństwa, co uczynić, żeby warunki życia w tym kraju były lepsze, żeby ludzie żyli godniej, żeby nie emigrowali z tego kraju. To są tematy wykluczone. Tu chodzi po prostu o grę, o kasę i o tron, a więc o wpływy, o władzę, o własne pozycje i pozycje swoich bliskich. Jest to gra bezpardonowa, jest to gra, która właściwie jest zarazem walką w takim najbardziej klasycznym duchu marksistowskim, czego dowodem jest to też bardzo słynne już w tej chwili słowo ostatnich dni, które zrobiło ogromne wrażenie, mianowicie zniszczyć media, które stanowią pewien wyraz, można powiedzieć, sumienia publicznego, które próbuje przypomnieć właśnie politykom, jaka jest ich rola, gdzie jest ich miejsce, co oni powinni robić. Okazuje się, że takie media trzeba zniszczyć, czyli po prostu trzeba zabić to sumienie narodowe, które próbuje, czy sumienie społeczne, które próbuje jeszcze jakoś przemówić. Niestety te rozmowy wystawiają jak najgorszą opinię uczestnikom w nich biorącym udział.
ale one wystawiają też, powiedziałbym szerzej, bardzo negatywną opinię pewnym klasom politycznym, które absolutnie nie powinny nigdy więcej mieć udziału w rządzeniu naszym państwem. No właśnie, no i też delikatnie mówiąc, no, a to też trzeba dotknąć, no musimy to powiedzieć, bo pewno, że może o duży społecznym nie jest ładnie, jak na przykład duchowny ocenia duchownego, ale tutaj też no, szału nie było, prawda, jeśli chodzi o też język obecnego tam księdza. Tak, no niestety tak i właśnie no też chcę zwrócić uwagę, że to z jednej strony jest kwestia języka, ale to jest też kwestia no, myślenia i też pewnego bezpośredniego zaangażowania zarówno w sferę decyzyjną. No przypomnę tylko, że ten człowiek obsadza na przykład dyrektorstwo Tauronu w Małopolsce, że ten człowiek jednocześnie no, przez jakiś czas, kilka lat wcześniej był właśnie w Radzie Nadzorczej. To są sytuacje, które absolutnie nie licują z godnością kapłańską, przede wszystkim z misją kapłana. I tutaj no myślę, że warto zwrócić uwagę, to nie są szczegóły, ale to są elementy, które po prostu określają jego pozycję, w związku z czym no po prostu trzeba na to zwrócić koniecznie uwagę, dlatego że mówię, to nie są elementy jakieś uboczne, to są elementy, które określają tego człowieka i tutaj no przełożeni na pewno wyciągną wnioski z tego, przełożeni wyciągną tak to wnioski, będzie. a nam pozostaje no po prostu towarzyszenie w modlitwie, bo w takich sytuacjach ono jest niezwykle ważne i niezwykle konieczne. A jeszcze pytamy jedno, księże profesorze, bo tam się dało takie coś wyczuć, że ci panowie, powiedzmy obecni tam, mieli świadomość, że mogą być nagrywani, że już tam były pewne próby, bo słyszy się tam w kuluarach, że jakieś tam była publikacja, że ktoś jakieś zdjęcia robił, że ktoś był już podłapany, a jednak z taką pewnością siebie, że jednak możemy tutaj śmiało po prostu rozmawiać, działać, bo jesteśmy tak jakby no pilnowani pod kloszem, jesteśmy albo no nietykalni. Że to było poczucie właśnie nietykalności, że to było absolutne poczucie nietykalności, no bo właściwie można powiedzieć, że w takich kategoriach ludzkich tym ludziom zdawało się, że dzierżą władzę absolutną i władzę po prostu wieczną wręcz. W takich kategoriach ich krótkiego myślenia, no bo zauważmy, przecież cała sfera zarządzania państwem była w ich rękach, cała sfera także biznesowo-gospodarcza była w ich rękach. Wydawało się, że tutaj no, pozycja jest zdławiona, jest zniszczona właśnie, a jeżeli nie jest jeszcze zniszczona, to może być w każdej chwili zniszczona, tylko my i tutaj no, poczucie bezkarności, sądy przecież w ich rękach, Trybunał Konstytucyjny, jak się później okazało, także został przecież przejęty w sposób bardzo gwałtowny w roku wyborów prezydenckich i parlamentarnych, kiedy właśnie wydawało się, że być może nastąpi jednak jakaś katastrofa i ci ludzie stracą swoje wpływy, no to wtedy się pojawiła po prostu ostatnia deska ratunku właśnie zdobyć Trybunał Konstytucyjny i zatrzymać właśnie tutaj pełnię władzy. Więc krótko mówiąc, po prostu było jakieś poczucie bezkarności, było poczucie no, stałości tej pozycji, którą ci ludzie osiągnęli. No i to oczywiście było to poczucie bardzo iluzoryczne. Właśnie krótki komentarz, ale jeden z pierwszych komentarzy do tego, co działo się właśnie w tej sławetnej już nieistniejącej restauracji. Udzielił nam tego ksiądz profesor Paweł Bortkiewicz, moralista. Dziękuję bardzo za rozmowę. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem. Drodzy Państwo, i to ostatni temat naszej audycji w tej części aktualności dnia. Zapraszamy po godzinie 16:15. Za chwilę serwis informacyjny w Radiu Maryja. Halina
Szymańska została nową szefową Kancelarii Prezydenta. Na tym stanowisku zastąpi Małgorzatę Sadórską. W Belwederze prezydent Andrzej Duda podczas uroczystości podziękował minister Małgorzacie Sadurskiej za dotychczasową pracę i życzył dalszego rozwoju oraz sukcesów. W ubiegły czwartek poinformowano, że Sadurska złożyła rezygnację z funkcji szefowej Kancelarii Prezydenta. Przewodniczący Komitetu Stałego Rady Ministrów Henryk Kowalczyk podał, że jest ona kandydatką do zarządu PZU. Urodzona w 1959 roku w Żarach Halina Szymańska z wykształcenia jest lekarzem weterynarii, absolwentką Wydziału Medycyny Weterynaryjnej Akademii Rolniczej we Wrocławiu. Ukończyła także podyplomowe studia z prawa administracyjnego i samorządowego oraz studia doktoranckie z nauk ekonomicznych na Uniwersytecie Szczecińskim. Dotychczas pełniła funkcję wiceprezesa Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Komisja Europejska w środę podejmie decyzję w sprawie wszczęcia procedury wobec krajów, które nie przyjmują uchodźców, poinformował o tym rzecznik Komisji. Wcześniej Reuters podał, powołując się na źródła unijne, że procedura zostanie wszczęta wobec Polski, Węgier, Gier oraz Czech. Polski rząd i prezydent nie zgadzają się na przymusową relokację uchodźców. Podobne stanowiska mają też władze węgierskie i czeskie. Kraje te pomagają finansowo ofiarom konfliktów, ale są za rozwiązywaniem problemu w miejscu, gdzie powstał, a nie rozszerzaniu go na państwa Europy. Urzędnicy brukselscy brną dalej w błędne decyzje podjęte w 2015 roku, mówi europoseł PiS-u Karol Karski. Komisji Europejskiej podjęte są naruszenie traktatów Unii Europejskiej nie ma prawa zajmować się problemem dotyczącym określone w traktatach konstytuujących. Kilka państw zaskarżyło to rozporządzenie dotyczące podstawu przymusowej relokacji imigrantów do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I Komisja Europejska, choć znając formalnie możliwości podstawy tych naruszeń Trybunału, to jest to ciało polityczne, niefachowe, układem różnego rodzaju